Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate, roha dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita. Hata ni Debata na gabe ojahan ni parsaoranta di bagasan minggunta sadari on, i ma Minggu Sexagesima. Hujaha ma sian buku ni panurirang Jesaya bindu 40, ayat 21 sahat ro di 31. Jesaya 40 ayat 21 ro di 31. Songon on ma didok, tangihon hamu ma. Tung so mamoto hamu, tung so dibege hamu ma i, tung so pinaboa tu hamu sian mulamula, tung so ditimbangi hamu ma angka ojahan ni tano on. Marhabangsa ibana di atas ni liat portibi on, jala dos sihapor angka pangisina i. Ibana pahembang angka langit songon dagangan na halus, dipahire nasida songon abit undungundung bahen inganan. Ibana pasahathon angka panggomgom gabe soada, angka panguhum di tano on gabe marlea dibaen. I pe nasida disuan, i pe nasida disaburhon, i pe marurat pangkal nasida di tano i. Asal mangombus ibana dompak nasida, nunga malos, gabe dihabangkon habahaba i nasida songon rapanrapan. Tung ise ma patudosonmu ahu, paboa suman ahu tusi, ninna na badia i. Manaili ma matamuna dompak ginjang jala ida hamu, tung ise ma na manompa angka i? Tung ise ma paruar parangan nasida marbilangan? Ibana tahe manjou luhutna i di goarna be, marguru tu hinagodang ni gogona. Jala ibana do na sun hinagogo, ndang tagamon lilis nanggo sada. Boasa ma dohononmu ale Jakob, jala didok ho ale Israel, buni do dalanku maradophon Jahowa, jala ndang maruli uhum ahu sian Debatangku. Atehe, ndang diboto ho, manang ndang dung dibege ho. Debata salelenglelengna do Jahowa, sitompa angka ujung ni tano on. Ndang olo loja mandati ibana, jala ndang hadodoan pingkiranna i. Ibana balik mangalehon gogo tu na loja, jala dipargogoi situtu angka na so margellok. Loja pe angka dolidoli jala mandate, jala tarsulandit angka na mardaging na tambos. Alai angka na marhaposan tu Jahowa maruli hagogoon, mardapotdapot, gabe marhabong ni lali laho manaek. Marlojongi nasida ndang olo loja, mardalani nasida ndang olo mandate. I ma sahatna. Horas ma di hita. Ahu dohononku do, tung i na masihol di rohangku pajumpang dohot hamu. Ndang huboto hamuna da. Ahu na i bagasan rohangku do na hudok rupani. Ai ndang tardok ahu na i bagasan rohami. Ala ni las ni rohangku do hudok i. Jala mansai las rohangku mambereng panditanta, Pandita Tobing. Atik pe baru ibana tuson, holan hutelepon, pandita nami, anggia, boi do ahu marjamita jo i Cilengsi, ningku. Intor hatop do dialusi. Ai boasa ndang, abanganda? Pasti boi, jam piga pangidoanmu? Intor ninna ibana do. Suda ma i ninna rohangku ba. Jadi na naeng hudok tu hamuna parjolo, ingkon izin do iba tu pemerintah setempat. Jala hamu pe ingkon burju do tu panditanta on. Ai memang nga burju hian hamu. Alai lobi sian i ingkon burju do hamu tu nasida muse. Ate. Jala ingot hamu sejarah. Ate. On dope marga Tobing pandita i huria on. Hape tano on sian marga Tobing do, ndang i do? Ba i do da bang. Jadi nga jumpang be, ndang i do? Na i ma tusi. Alani i ison do hami nardok inanta boru Nainggolan, dohot adong staf distrik sada, nga dia na ganteng i. Pandita Erwin Panggabean, so tung irempu hamu dolidoli be, nga mame. Nga adong gelleng i. Ate. Jadi, sahat ma hata horas-horas sian hami saluhutna, horas ma di hita. Na domu ma tu jamitanta. Husungkun ma jo hamuna. Ise ma hamu dison na so hea kecewa? Tunjuk tangan ma jo. Adong do na so hea kecewa? I ma, berarti sarupa do hita sude. Ndang adong jolma on na so hea kecewa. Jala dohononku ma, kecewa itu adalah hal yang lumrah. Sarupa do i, au bah, manang na boha didokkon, nga 20 taon au i Cilang, sion 30 taon. Ndang hea au tersinggung isi molo inna. Au dohononku do na marsahit do. Manang, ndang hea ho ro. Ba i do da. Ai molo so hea ro, ba nda tung mungkin sanga hea kecewa i. Alai ala na ro do. Lapatanna di sude parsaoran boi do jumpang i. Jangankan di parsaoran na balga, di jabu pe boi do jumpang kekecewaan. Toe. Sibereng inanta na be ma jo angka amanta. Alai inanta na ibayangkon da, unang inanta ni halak. Wah, piga hali ma ho kecewa ibana i? Nga adong on mandok, na so tardok bo amang. Ndang tartaon be on. I ma tingting RPP nangkiningan i. Na so tartaon ni be kecewa. Ujungna igugat ibana. Jadi boha, boi dope malum roham mamereng. I ma, holan i nama i ho. Ndang adong be na asing kawan. Taon-taon ma. I ma. Alani molo boi do jumpang i, tontu au do paturehon. Jala kekecewaan i boi do i nang jumpang, nang tu anakhon. Sude do natoras marsinta-sinta, asa dipalumehon Debata dakdanak. Alai nuaeng bereng ma. I do ma penjut ni roham. Bah. Ai na so adong do mantan anak. Tole ma Tuhan, pinarhajot ma on. Mauliate ma, molo hubereng sian on nuaeng angka tingki poso be dope hamu di hutanda, anggo sonari nga marpahompu be ate. Boha? Tabo do pangkilalaanmu dohot parumaenmi? Baen ma jo, inahan on ma jo, baen ma jo. Kecewa do ho tong ibaen? Toe ma. Molo ndang hea idokkon ho, naung lam malo do ho mangadopi. Kecewa. Sai adong do mambaen. Sai adong do sialana. Alai kan na sai taoron be do. Toe ma bah. Unang apala marbagas i. Tu dongan pe songon i. Nga sai jinajaga-jaga perasaanna unang tersinggung. Unang hansit rohana. Hape perasaanmu so ijaga. Oh, anggo tingki mangallang bakso, i nama engkelmu. Dohot marselfie. Kami di sini berempat. Sudah 20 tahun ini, na laho ma nantoari Facebook. Ai hujaha do Facebookmi, i do. Jadi boha, hea do ho kecewa ibana i? Na mulak-ulak do roham. Ala artina pertama ini penataan hati. Ise son naung marumur 25 taon tu 30, alai ndang adong mangoli dope. On pe na kecewa do tong on. Ai pitu hali marhallet, pitu hali putus. Ujungna ipaso ibana ma songon i, daong pion bende mana buti. Alai hudok ma tu ho, unang putus roham da. Na paualuhon i annon pas marga Manurung, i ma na cocok tu. Na naeng dohononku ndang boi kekecewaan i gabe mangambati hita untuk tidak melakukan hal apapun dalam hidup. Kalau itu sesuatu hal yang manusiawi. Jala tabereng ma. Sajonok-jonok ni jolma pe tu Debata, sai boi do adong kekecewaan. I do na molo tabereng dalam sejarah Alkitab, boi do berengonta bagaimana seorang Naomi. Molo dihilala hamu pangkilalaan ni si Naomi, aha so kecewa i roham? Nga mate amanta i. Mate muse anakna i. Ndang uli rohamu. Ndang hea diparsinta ibana ngolu na songon i ketika dia meninggalkan Israel. Tapi dia harus menghadapi kenyataan yang tidak pernah dia rancang, yang tidak pernah dia pikirkan sebelumnya. Iboto hamu do muse si Junus na masuk tu butuha ni dengke i? Ai on pe kecewa do tong. Iboto hamu do parkecewana, ala burju Tuhan i tu pardosa na mananda dosana, juk rohana. Ai on pe angka bangko ni jolma do on. Dongan dapotan pasupasu, ho menderita. Halak taruli las ni roha, ho mandate. On pe songon i, ia burju Tuhan i tu sa disesa dosana, ho muruk-muruk. I ma. Ai pardosa i, ijalo muse. I punguan i na pe olo songon i. Toro, i ma, so na hea ro i, holan ro, be, sude mangan, aminoto be. Ma mauliate ma, ala ro do. Ate ndang i angka inahanna on. Ba, hamu sama-sama inahanna. Olo do songon i. Ba tonggo masihapianan hamu, apa tenok sendiri-sendirina ma. Nga sarupa memang sitaononmuna. Alai holan lobi otik dongan i. I torinna. Jala na hebatna olo songon na. Ai hutanda hian do i. Ai sahutangku do i. Nga hasea nuaeng do i. Sonari nga hasea ibana, holan susah anggo ho selesai ma ho. Ba ise on disi bernostalgia. Ah, hudoltuk-doltuk hian do ulu ni, toho na jolo didoltuk-doltuk uluna. Alai anggo sonari, ho nama pabereng-bereng ibana. Ai na biarhu, i jabu pe bereng ho nga so ambil sonon. Ambil. Ma. Jadi songon i do si Junus on, na paduahon si Habakuk. Kecewa karena Tuhan tidak menjawab doanya meski ia sudah berdoa terus-menerus. Bahkan dia berkata, "Berapa lama lagi Tuhan aku berteriak, tetap Kau tidak dengar." Ini adalah jeritan penderitaan. Jeritan dia dari seluruh kehidupannya yang mengalami kesusahan dan tantangan. Lalu dia berdoa kepada Tuhan, "Alusi au Tuhan." Alai ndang marna dialusi. Boha olo do songon i? Ai dia do Tuhan? Nga sai hutangiangkon alai tong ndang dialusi ho. Hal yang sama bisa terjadi. Kemudian diingot hamu do pe naposo na mora i, na ro mandapothon Jesus, nga diula ibana sude angka hukum Taurat. Didok ibana ma tu Jesus, "Tuhan, aha ma siulaonku asa huongot ahu tu harajaon i?" Pintor ro ma Jesus i mandokkon, "Jual ma nasa hartami." Be. Boha do baen on manjual i, nga loja iba mangalului on. Ate sintuan nami, boha ma jo. Nga iula ho hasintuaon on. Ro ma ho muse mandapothon tu Tuhan i. "Tuhan, nga sintua be ahu na saleleng on." On ma jo taksi burian on, on ma sintua na paling senior i so. Bah, aha ma baenonku? Tor ro ma muse Tuhan i. "Jualhon ma jabum na limus Pratama i," ninna. Ai boha ma baenonmu manjual i, penuh kenangan do i. Nah, na dohononku, dia kecewa karena tidak sesuai dengan harapannya. Dihilala ibana disi ma nian singkop sude. Alai ndang boi i na terjadi. Hira songon i ma tong na masa i turpuk on. Bangsa itu merasa adalah sebagai bangsa pilihan Allah. Songon na pinillit ni Debata, mereka merasa bahwa dalam kondisi real hidupnya, Tuhan itu adalah Tuhan yang harus bersama dengan mereka terus. Alai sanga ma diadopi nasida pembuangan yang sangat menyakitkan itu. Boha ma na terbuang? Tidak ada hak apa-apa. Hidupnya tidak dihargai. Hak beragama juga tidak ada. Mereka tidak memiliki kebebasan apa-apa. Ujungna hopeless ma nasida. Ndang adong be siharapon on tong manang aha. Ai Debata na didokkon Debata na manjou hami, Dia juga sudah melupakan kami. Alani gabe laho ma roha nasida mangkaporseai debata na asing. Lihatlah, kekecewaan bisa membawa orang sehingga dia meninggalkan apa itu kebenaran. Kekecewaan bisa membuat orang meninggalkan bahkan Tuhannya sendiri. Ibereng hamu nama. Ai sabotulna aha huroha sipasangaponta? Adong na so tajalo na so sian Tuhan i? Semua Tuhan yang memberikan. Alai aha alasanmu untuk kecewa kepada Tuhan? Ndang adong. Ate hudok ma jo nuaeng angka inang. Boha, boi ho sampe na marpahompu nuaeng? Alani hebatmu do? Alani burjum do? On ma bukti holong ni roha ni Debata i. Alani molo so i tor singkop sude na di ho i, boasa ingkon kecewa? I do umbahen na adong kontrol hidup bagi orang percaya. Dia ma i, doa Bapa Kami. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya. Ini kontrol. Alani ndang adong boi lobi sian i pikiran ni halak na porsea selama dia bisa mengontrol hidupnya dengan baik. Boha, nga cukup be na nilean ni Tuhan i? Cukup bo? Bo unang ragu ho mangalusi. Aha do, aha alasanmu mandokkon daong? Kan ndang adong. Buat. Aha ma huroha iboan ho sian hita on? Adong? Holan modal semangat do ho, kawan. Ndang adong na asing. Alai parmudumudu Debata do nuaeng. Atau ipacungkup do? Ipacungkup sampai hari ini. Sudah cukup. Na ipabereng-bereng ho do donganmu gabe so cukup. Ai kan i do mambaen. Unang pagodang hubereng na di donganmu, na di ho i ma. Beh, wah. Mar-CCTV ibana. Ai aha na tonganmu si? Hepeng nga do ibaen mar-CCTV, boasa marsak ho? Ai nga manuhor tano da ba si Manurung i pudi gareja on ninna. Beh, sian dia ma hepeng i? Amang, loja na i ho. Ho dia tong na di ho i ma. Tuhan, hidup bersama dengan suami yang saya cintai ini, ini sudah lebih dari cukup. Amin. Toe, ingot ma amanta. Ingot, ingot, ingot. Amin. Tabo do. I ma bayang-bayangkon torus. Selesai. Coba untuk anak remaja ini, cukup dia yang diberikan Tuhan. Jangan lihat hidup orang lain. Jangan lihat orang tua orang lain. Bapak tidak seperti bapak orang. Be, boru ni ma ho. I do amongmu. Nggak ada yang lain. Tabo do tinggal di Cilengsi on? Tabo do tinggal di Griya Alam Sentosa? Asa tabo, unang pabereng hubaen tu kota wisata. Marsahit do ibana i. Ro ma tu Cilengsi, masuk tu kota wisata. Balga ni dalan ni halak on ate, mulus puang. Na di Griya i ma bereng. Marbuntul-buntul, lobang, becek, i do na cocok i ho. Boasa pola huroha da? Ai na hita do parepot tu. Sinikmati na ibana be ma. Molo so boi do, antong na di ho i ma. Unang lobi sian i. Sudah? Antong bangga do ho tu bapakmu? I ma, bereng bapakmu, bereng. I ma, i do mambaen asa tabo. Jadi ndang mura be kecewa. Santabi da. Molo hubuat on contoh, alai tanda hamu do si Josep. Sai olo do jolma berpikir, bah, lak songon i do ibana ate, inna. Dia anakmu nga lam boha huroha. Paham so? Ai tor lam heba, nga boi jaminkon i lambungmi. Sangguling obuk do tuannami. Mura do. Alani na di ho i. Hasabab, bah. Jadi molo hubereng si Josep Mami nuaeng, ganteng nga i do hubereng. Au ganteng sian bapak ni mana puang. Boasa na asing berengonku. Abe? Jadi molo pajumpang hita nuaeng, ni on ma simangatur. On do berengonmu, unang na asing bayangkon. Boi do? Ai songon i ma baen na mangolu on, selesai. Alani do diajari turpuk on ma hita. Antong i do Debata na manarihon hita na jolo, i do Debata na manarihon hita nuaeng, i do Debata na manarihon ho tu jolo. Allah itu tidak pernah berubah. Dia adalah Alfa dan Omega. Dia adalah Allah yang kekal. Dia yang memelihara kehidupan kita di masa yang lalu. Dan Dialah yang akan membawa saudara kepada masa depan yang lebih indah di masa yang akan datang. Amin. Tatap ma tu jolo. Boha pe borat ni parungkilonmu nuaeng, tatap tu jolo. Di depan saudara sudah ditunggu Tuhan yang memberangkatkanmu dari masa lalu yang penuh dengan pergumulan, yang penuh dengan persoalan itu, dan tiba Tuhan akan menangkapmu di masa yang akan datang. Antong tabo do. I tor bayangkon ma songon film India, happy ending. Lagi bereng hamu film India, laos aha pe na masa, marende nasida marjoget i. Dungkon i terakhir. Tabo hian. Saut itoan i dohot lae i. Sonari bayangkon songon i. Tatap ngolumi, bereng tu jolo, hidup saya di dalam Tuhan akan penuh dengan sukacita. Alani diajari ma hita molo hot do Debata i saleleng ni lelengna, na parjolo, tetaplah percaya kepada Tuhan sebagai Tuhan yang Maha Kuasa, Pencipta dan Pemelihara hidup. Aha pe na masa, torus ma haporseai bahwa Tuhan itu adalah Tuhan. Ibana do na gok huaso, na manompa, dohot na manarihon ngolu. Mulak ma tu kekecewaan nangkiningan i. Jangan pernah biarkan kekecewaan menguasai hatimu. Hubuat ma muse contoh sian Alkitab da. Diboto hamu do istri ni si Potifar? Holan lomo rohana tu si Josep, naeng diajak ibana berselingkuh. Alai ndang olo si Jusuf. Aha ujungna? Dia menyebar fitnah. Sehingga Yusuf akhirnya dipenjara. On ma jolma molo dikuasai kekecewaan, dia akan melakukan sesuatu yang fatal, bahkan, maaf, brutal. Hea do dibege hamuna halak Batak na ujungna ibunu anakkonna tolu ala marbada ibana dohot inanta i? Berita bulan-bulan yang lalu itu. Bayangkon hamuna ma. Ibana kecewa tu inanta i, ala sai marsoali nasida, ndang boi tahan ibana kekecewaanna, di rumah sakit inanta i, anaknya dia bunuh di rumah. On ma efekna molo sai tartanop hita di bagasan kekecewaan. Alani on do na masa i bangso i, alani kekecewaan nasida, ndang porsea be nasida tu Debata, gabe laho ma nasida tu debata na asing, jala i ma bangko na humansit. Molo masa angka kekecewaan, ujungna mura ma hita lupa di angka na denggan. I do umbahen na ro Mazmur 52 ayat 22. Serahkanlah kuatirmu kepada Tuhan, maka Ia akan memelihara engkau. Tidak untuk selama-lamanya dibiarkan-Nya orang benar itu goyah. Nga be. Manang aha pe parungkilonmu, serahkanlah kepada Tuhan. Jangan kamu dikuasai oleh berbagai kekecewaan karena beratnya hidup ini. Boha endemuna i nangkiningan? Inahanna. Tangiang do. Dalanna laho pasahathon sude holso ni roha i. Hubereng ma bohi ni Tuhan i. Ipasahat ma. Hutompashon ma sude nasa holsongki. Jadi molo mulak ho annon inang tu jabu, tong do be marsak ho, berarti ndang adong lapatan ni endem nangkiningan i. Alana nga disi ibana. Ai diboto hamu do molo nga i do ditompashon. Anggap ini beban berat. Ingot ho dope na marsoban na di huta i. Ketika beban itu ada di sini, lalu kita bawa ini, pikul ini beban ini dari gunung atau dari hutan. Ketika kita sampai di rumah, kemudian sampai di rumah beban itu, inna budi. I ma itompashon. Mulak do. Hira na, waduh, hira na mardalan muse mudar i. Antong naeng dohononku, pasahat ma. Unang lului hagogoon na asing songon bangso on. Alai tu Debata ma pasahat sude nasa na manorati ho di bagasan ngolum. Jangan pelihara kekecewaan apapun itu dalam kehidupanmu. Ba holan on i do. Boha do iba mangarujiruji. I do umbahen na ibereng hamu na ayat 21 na i, pintor dimulai sian angka pertanyaan do i. Pintor opat pertanyaan dibaen di ayat 21 i. Saya baca dalam bahasa Indonesia. Tidak tahukah kamu? Tidakkah kamu tahu? Parjolo. Tidakkah kamu dengar? Tidakkah diberitahukan kepadamu dari mulanya? Tidakkah kamu mengerti dari sejak dasar bumi diletakkan? Na naeng dohononna, ai ndang diboto ho ise Tuhan i na jolo? Ai ndang ditanda ho ise naung mandongani ho na jolo? Ai ndang diboto ho ise do Debata naung torus marsoara di bagasan ngolum na saleleng on? Santabi, on do pangalaho ni jolma. Molo nga kecewa, na denggan pe boi lupa. Ndang i rohamu? Ai ma jo, holan hansit roham tu jolma. Lupa do angka na denggan i. Pintor na rohana i do. Au da bah. Hatana si sangkababa i do na so boi hulupaon. Bayangkon ma jo roham, sangkababa hata. Mago sude na denggan i. Apalagi angka ibu-ibu on ahli sejarah do sude. Kejadian na 50 taon na lewat pe ingoton do sonari. I do? Coba jo, siapa pengantin baru di sini? Pasti persoalan. Kuingat dulu waktu kita pacaran. Bah, tingki pacaran tong diingot. One, one. Nga marpahompu, memang. Huingot do pangalahom. Baru muli dope hita na jolo. Pahompu nga i jolo, amang. Ai boasa ingkon na paet i? Boi do berengmu na tabo i. Memang da, angka rumah tangga, lupakan yang pahit. Tapi jangan amnesia dengan yang baik-baik. I taringot ma, bagaimana dia mengatakan cinta pertama kali. Holan ho nama ito. Ndang adong be na asing. Itangiangi omakku pe holan ho nama i do. Be i ma i ngo. Ai on, ai dohot do omakmu antong mambaen au marlea inna. Hape omakna i pe nga mate, amang. Asa boto hamu on ma sahit on. Alani dohononku da, berani melupakan itu. Tinggalhon i. Ndang adong na asing. Ingot ma angka na denggan na binahen ni Debata i bagasan ngolum. I do umbahen na ison, icoba ma paingot-ingothon. Asa unang mura lupa. Alai atik pe nuaeng memang sahit lupa on pe, on do sahit na umgodang tong. Ni on inanta jabu nami on, sahit ni on i ma. Idia on molo ningku, sudah lupa aku. I ma. Antong do sahit on. Ebe, KUA molo nga idokkon, baen ma jo amang, pengalamanmu. Mana ini inna, ro inanta mangalusi, sudah lupa inna, aha ma dohononmu be? Sai tor hira na sai do parsoalan i sude. Alani naeng dohononku, oke, lupakan apa yang membuat hal-hal yang negatif dalam kehidupanmu, tapi jangan lupa kamu kepada hal-hal yang baik di dalam kehidupan ini. I do umbahen na i turpuk on, sai dipaingot-ingot ma muse, ipaingot-ingot ulang ma muse. Jala i do, molo na naeng mananomhon na denggan ho tu dakdanak, ulang-ulangi. Ini pembelajaran. Didok ahli neurofisiologi bahwa proses pengulangan akan membantu seseorang menyimpan sesuatu di memori jangka panjangnya dengan baik. Jadi aha na mulak-ulak tersimpan ma i di memori on. Jadi laho mangulahon na denggan, laho asa diingot angka na denggan i, ulang-ulang. Contoh, berdoa nak ya malam ya sebelum tidur. Mau sekolah berdoa ya nak ya, ulak-ulak ho torus, unang bosan ho mandok i. Asa i tersimpan. Nah, dison pe iulang-ulangkon ma, dia ma i. Ayat 21 na i. Dialah yang bertakhta di atas bumi. Sai songon sihapor nama hita dibereng sian ginjang. Ingot hamuna ma, diulangkon muse. Dialah Allah yang bertakhta di atas bumi. Sai songon sihapor nama. Lapatanna dia melihat kita dari takhtanya itu, hira sihapor nama. Aha ma sihapor? Itu binatang kecil. Tapi ingat, sihapor i pe na hinaholongan ni Debata do i. Sian tahtana i do i pabereng-bereng i buti. Sian huasona i, itatap do hita sude. Alani molo itatap do nuaeng sekecil apapun, inilah yang membuat kita tetap menjadi manusia yang aman dalam perlindungan Tuhan. Ai na tabo molo adong mamereng iba. Ate boha do rohamu? Las do roham molo adong memperhatikan? Ba i au nangkin tamba poso do sisahat i somba. Torus do ganteng amang bah. Inna, au, nusuluk laho laba. Manang na sian rohana, so sian rohana pe mandok i. Alai nga huetong i, sudah. Manang, molo laho au manang na tu dia nuaeng, amang bisa foto enggak? Bisa, followers semua aku. Inna ma na usi, i pe nga hebat di au i. Alai parrohahon. Atena, boha, na humansit i ngolum on, ndang iparrohahon ho. Penampilanmu nga bagak, so hea ipuji ho manang aha. Ba na hansitan i. Hape baen ho mangamulak sian salon, masuk tu salon jam 3 pagi, mulak jam 6 tu jabu, nga sai inna buti. Hape ro muse amanta i tanpa respon apa-apa. Ji Samson do masuk torus. Amang, asi ni roha i. Ia tung puji jo saotik. Jadi on ma nuaeng. Garu jolma memperhatikan tabo, apalagi ma Tuhan i. Songon sihapor alai parrohahon sian ginjang. Ro muse ayat 22 na i. Saguru lomona do nang parhuaso. Bereng hamu do si Nebukadnesar, raja yang penuh dengan ambisi kekuasaan itu. Tapi justru Nebukadnesar lah dipakai Tuhan. dalam rangka membebaskan bangsa itu. I ma, porsea ma hita, pemilu nama tanggal 14 on. Parjolo laho tu TPS da. Unang adong na modom i jabu, apalagi marcatur. Laho, pillit. Jala taingot, pilliton ni Debata do pemimpin ni bangso on yang arif, yang berkebijaksanaan. Jala tahaporseai annon i. Jala au pe, molo songon pimpinan do au, ingkon rajumanku. Ingkon pimpinan na nirajahan ni Debata do au. Alani jangan penuh ambisi. Di jabu pe ingot hamu nama da. Angka pemimpin do ama di jabu. Dohononku ma, ingkon pemimpin na nirajahan ni Debata ma ho di bagas. Amen. Alani unang adong ama marlomo-lomo da. Unang adong ama-ama mambuat sintongna. Apalagi dakdanak nuaeng on kan nga malo-malo. Au sai torus do terngiang ibaen anakku si nion naung gelleng on. Si Rute goarna. Nah. Ai olo lupa iba. Si Cio nami on. Jadi ro ma omakna muse nantoari. Ndang huboto naung i do roha terngiang torus i rohana. Au olo do somal au modom, manjaha buti, sipata santabi laos tarpodom. Hape ba ma na marese sipata ngali. Bikin dulu kaos kaki bapakmu itu. Inna ma tu ibana da bah. Ro ma ibana mandok mangalusi. Itulah bapak ini. Belum berubah-berubah juga. Masih belum mandiri sampai sekarang. Ini mana betul? Ima. Lalu hupahohom. Ima muse tawaran kedua. Coba. Kalau bapak sudah belajar mandiri, kita satu-satu. Bapak sebelah kanan, saya yang pasang sebelah kiri. Ini mana muse ma. Siau gabe rohangku ma songon on. Dakdanak on pe huroha, nga ipunteni bapakna. Jadi hati-hati ho. Sotung so pos be roha ni anakmi mamereng ho. Baen ho ma songon anakkon. Ndang mandiri inna, hape so iboto ibana preses do au. Na baru baen rohangku bagasan bah. Ini dong. Tapi berani dia mengatakan itu. Ima. Ya, apalagi ma ho jabu aha ma nuaeng i do. Nah, na marabut i. Sai bereng ho, baen ho ma roham. Mulak ho tu jabu, marsak dakdanak i. Ai boasa ma naeng mulak baen on. Na so tarboan do kata. Alani jaga hadirionmu, molo memang uluan do ho. Harus dalam kendali Tuhan. Ima tusi ate. Ai gabe so masih jalan kita nom mulak gitu harus. Ayat 23. Apapun yang ditanam dan dibangun di dunia ini dan sudah berakar, di mana itu menurut dunia ini sudah kokoh, alai sangombus do. Ndang ibereng hamuna? Hagogoon do hamoraon di portibi on. Sekejap bo. Sangombus. Awalna i binereng singkop bo sude. Alai satongkin mago. Bah, nga i dia nuaeng. Alani manat be. Apapun yang kamu tanam, apapun yang kamu sudah raih, jangan menjadi orang yang arogan gara-gara itu. Selama itu masih dalam kendali Allah, boi do i pahotonna. Alai laos boi do i mago songon i sian ngolu on. Iba na sai hupasabam-sabam roha ni inanta on nuaeng. Toe ma bah. Taon on selesai nama hapreseson on da. Nga sai ningku nuaeng. Ai selesai nama da bah. Nga be nga dua periode au preses. Bulan 12 sinode ma HKBP. Berakhir ma hapreseson on. Mulak ma au annon muse pandita fungsional di Cilengsi on. Jala tagamon do i. Ima parhusoron i. Jala nga ibereng hamu be nuaeng. Ai hubereng ma nenek songon si Pasaribu on. Ba nga lam matua ho amang, amang tahe. Ai anggo gogona i na masa i ate. Ate ndang i, angka dongan. Laos tolu ban ni aha i buti truk i selesai do baen on. Sonari tolapmu do be. Daong be. Baen ma jo, antar piga taon nai pangidoanmu mangolu. Ima, akan berbatas nama. Ai sudah boi dohononta manang aha. Debata ini akan segera lenyap. Ndang adong. Holan Debata i do na hot. Molo Debata i do na hot, i do umbahen na ro ayat 25 na i. Dengan siapa hendak kau samakan aku? Seakan-akan seperti Dia, firman yang Maha Kudus. Nga be, ndang tarpatudos hita. Ibana do na mangendalihon sude. Alani hudok ma, di sitaononmi pe, di na hansit na tinaonmi, ingot-ingot ma angka na uli na binahen ni Tuhan i. Unang pahansit tu perasaanmu. Bereng ma haburjuon ni Tuhan i. Asa molo diadopi ho nuaeng parungkilon dohot sitaonon, maka kita harus dikuatkan oleh Yakobus 1 ayat 12. Berbahagialah orang yang bertahan dalam pencobaan, sebab apabila ia sudah tahan uji, ia akan menerima mahkota kehidupan yang dijanjikan Allah kepada barang siapa yang mengasihi Dia. Nga be, antong ujian i, tole ma. Tadopi ma. Molo iadopi ho na maol i, haporseai ma Debata, Ibana do na gok huaso, Ibana do na manarihon ngolum, jala hamonangkon ma. Saudara harus lulus ujian. Amen. Ro ma ho mandok, ai lam borat do amang. Ai so sitaonon be on. Ingot hamuna ma, molo lam naik tingkat, memang lam borat do ilmu i. SD, ba tingkat SD ma ujian. SMA, SMP, tingkat SMP ma ujian. SMA, songon i ma. Tingki ruas, ujian pe sebagai ruas ma. Masuk parari Kamis, masuk inahanna, ujian ni parari Kamis ma. Masuk muse sintua, ujian ni sintua ma na ro. Unang olo ho SD, alai, unang olo ho SMA, alai ujian ni SD ibaen. Olo? Harus setara. Oleh karena itu, ketika ujianmu makin sulit, memang nga lam jonok be ho tu Tuhan i. Molo nga lam jonok be ho tu Tuhan i, berarti nunga lam jonok be dohot panjouonna i. Ro ma hamu tu ahu, angka na loja jala na sorat, hupasonang pe hamu. Abe, jadi molo loja ho tu Tuhan i ho ro. Unang tu donganmi. Ai on tu donganmu do ho cerita. I tor iceritahon ma i pasar Cilengsi. Selesai ma ho. Alai molo tu Tuhan i do ho, dapotmu ma. Abe, yang belum dapat jodoh, sekarang sampaikan kepada Tuhan. Amin. Tuhan, berikanlah jodoh. Lalu sekarang lirik samping kiri kanan. Adong do? Molo nga hira cocok i roham, dapothon ma annon. Tuhan, nga leleng on marrumah tangga, ndang adong dope dakdanak. Jangan putus asa. Dapothon Tuhan i. Ibana do Debata na gok huaso i. Pasahatonna do i. Pasahatonna. Berkatilah Tuhan setiap rahim yang merindukan kelahiran seorang anak. Amin. Nah, i ma na parjolo. Na paduahon. Diboto jala ditatap Debata do sude angka na masa di ngolunta on. Dan Dia adalah Allah yang peduli kepada hidup kita. Abe, iboto Debata do aha angka na masa di bagasan ngolum. Abe, ingot ma da, saonari buat ma jo parungkilonmu apala na umborat i. Tiop. Abe, dapot be? Na umborat nai ma, huboto na godangan i. Alai sada ma buat. Diboto Debata do i sitaononmi. Saonari, bereng. Ro ma ayat 26 nai. Arahkanlah matamu ke langit. Saonari bayangkon. Aha ma na di langit an? Angka bintang. Godang do i. Boi hakiraanmu i. Alai anggo Debata, Tuhan bisa menghitung itu dan menyebut bintang itu dengan namanya. Sagaru bintang i boi diboto Debata, Dia hitung sekian banyaknya, dan namanya pun Dia tahu. Apalagi ma ho na porsea do ho. Na manghatindanghon goar ni Debata do ho, ndang mungkin lupa Ibana tu ho. I do umbahen na ro ayat 27 na i, tor ibaen ma goarna. Mengapakah engkau berkata demikian, hai Yakub? Dan berkata begini, "Hai Israel, hidupku tersembunyi dari Tuhan dan hakku tidak diperhatikan Allahku." Saonari huganti goarna i. Mengapakah engkau berkata demikian, hai mangatur? Dan berkata begini, hai manurung, hidupku tersembunyi dari Tuhan dan hakku tidak diperhatikan Allahku. Boasa dohononmu i? Unang dohot i. Saonari dokkon tu goarmu da. Hai warga Cilengsi. Dan hai orang-orang yang ditebus Tuhan di Cilengsi ini. Kenapa kamu katakan bahwa Tuhan tersembunyi bagi hidupmu? Dan kenapa kamu katakan bahwa hakmu tidak diperhatikan Tuhan? Ambolongkon i pangkataion i. Jangan pernah katakan itu. Tuhan itu adalah Tuhan yang terus ada bersama dengan kita, memperhatikan, mengerti kehidupan kita dalam segala sesuatunya. I do umbahen na tabo ni endemuna i nangkiningan, tangiang ma dalanna. Iboto Debata. Ndang na ala ipaboa ho gabe diboto, Dia juga sudah tahu. Alai adong ma ringkotna, molo olo ho paboahon. I do umbahen na molo adong parsoalanmi, tu Debata ma ho curhat. Masuk ho tu kamarmu, pasahat sude tu Ibana. Pintor puas ma pangkilalaanmi. Karena Dialah Tuhan yang mau mendengarkanmu. Diboto hamu do tahe lagu Allah Peduli? Au tonggo pe hurang malu au na marende on. Boi do, baen jo di layar da jo. Sude jo hita mangendehon da. Ini atik pe ini lagu pop rohani. Saya rasa ini bisa menggugah kita dalam berbagai penderitaan dan kesulitan tantangan hidup kita. Tolong jo, song leader da. Oke. Abe, sonang do roham? Peduli do Tuhan i tu ho? Dia adalah Allah yang peduli. Banyak masalah yang tidak kita mengerti. Tapi Tuhan itu adalah Tuhan yang mengerti dan peduli akan hidup. Amin. Na parpudi ma sian turpuk on. Tuhan memberi kekuatan baru kepada yang menanti-nantikan Dia, sehingga dia akan kuat seperti burung rajawali. Sahali nai hudok, Tuhan memberi kekuatan baru kepada orang yang menanti-nantikan Dia, sehingga dia kuat seperti burung rajawali. Dok ma tu Tuhan i, nga gale be au Tuhan. Ndang tartangishon au be. Sama seperti nats ini, yang muda juga sudah letih lesu. Yang badannya kekar juga sudah sangat lemah, tidak berdaya. Jala i ma gambaran ni ngolu on karena berbagai persoalan kehidupan yang kita hadapi. Kadang kita sudah lelah, letih, lesu, bahkan terjatuh dan terperpuruk. Alai hudok ma, Tuhan tidak akan pernah membiarkan kamu tergeletak. Amin. Boi do au gale Tuhan. Boi do au tidak berdaya, letih lesu karena berbagai persoalan ini. Tapi satu hal saya yakini, tidak akan tergeletak. Abe, unang adong talu ala ni sitaonon. Unang tamba sahit ala ni sitaonon. Unang tamba angka sitaonon na asing ala ni na adong sitaonon nuaeng. Hamonangkon roham. Hamonangkon dirim. Hamonangkon haporseaonmu. Mazmur 37 ayat 24. Apabila ia jatuh, tidak akan sampai tergeletak, sebab Tuhan menopang tangannya. Abe. Ndang loason ni Debata ho sampe dabu. Marhaposan ma ho tu Tuhan i. I do umbahen na ro muse pamazmur sian tonga-tonga ni sitaononna i, aha ma didok ibana? Mazmur 12 ayat 1 sampai 3. Aku melayangkan mataku ke gunung-gunung. Dari manakah datang pertolonganku? Pertolonganku dari Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Ia tidak akan membiarkan kakimu goyah. Penjagamu tidak akan terlelap. Amen. Ndang hea modom Debata sijaga ho i. Debata na manongtong do i torus mamereng manatap ho di sude pardalanan ni ngolumi, di manang aha pe taho. Pintor ro ma ayat 31 ni turpuk on. Tu halak naung gale, tu halak na so berdaya, didok ibana ma songon on. Tetapi orang yang menanti-nantikan Tuhan akan mendapat kekuatan baru. Mereka seumpama rajawali yang naik terbang dengan kekuatan sayapnya. Mereka berlari dan tidak menjadi lesu. Mereka berjalan dan tidak menjadi lelah. Abe, sian hagaleonmi, tatap ma. Ro ma Tuhan i mandapothon ho. Jala bahenonna ma hagogoonmu songon kekuatan burung rajawali. Iboto hamu do burung rajawali? Dia adalah burung yang sangat perkasa. Matanya tajam. Visioner. Sapala naung dibereng burung rajawali buruanna, sekecil apapun itu, kalau dia terbang, dia akan dapatkan itu. Tidak ada yang bisa luput dari perhatian, dari mata tajam seekor burung rajawali. Kemudian cengkeramannya juga, ini menandakan keperkasaannya. Molo nga dicengkeram burung rajawali, itu tidak akan terlepas lagi. Jala hebatna burung rajawali, dia adalah burung yang memiliki aerodinamis yang luar biasa. Cuaca mendung, badai sekalipun, rajawali bisa terbang. Dan rajawali bisa menukik tiba-tiba. Bayangkon ma, gabe songon i ma hagogoonmu. Bahkan ingot hamu nama, burung rajawali lah burung yang usianya paling lama. Iboto hamu sadia? 70 tahun. Dan burung rajawali dalam usia 40 tahun, agar usianya bisa 70 tahun, akan mentransformasi diri. Pintor habang do burung rajawali tu gunung yang paling tinggi, baenonna ma disi sarangna, lalu di sarang itu dia akan berdiam diri. Ni on paruhna i, patok-patokonna ma i tu batu i. Sampe haluar, lepas patok yang lama. Lalu dia tunggu paruh yang baru datang. Dengan paruh yang baru, dia akan cabuti bulunya, bulu sayapnya. Dia cabuti sampai semua habis. Ro ma muse bulu na imbaru. Sai bereng hamu, mulak poso. Na naeng dohononna, molo naeng gogo do ho, molo naeng tamba do umurmu, biarkan dirimu mengalami transformasi. Sian halak na mabiar, sian halak na leti lesu, gabe halak na paimaimahon Tuhan i torus. Bagi orang yang menantikan Tuhan, maka kekuatan baru akan diberikan kepadamu. Mulak ma. Huboto isi do sude parungkilonmi. Alai dohononku ma, adopi ma parungkilonmi. Ingot, angka na denggan naung pinatupa ni Debata i bagasan ngolu. Jangan pernah lupakan perbuatan baik Allah. Percayai Tuhan, hanya Dialah Tuhan yang Maha Kuasa. Dialah Tuhan satu-satunya yang Alfa dan Omega. Dia adalah Allah yang peduli akan kehidupan. Amin. Kamu boleh lelah, kamu boleh letih karena berbagai persoalan itu. Tapi dengan menanti-nantikan Tuhan, kehidupanmu akan dirubah menjadi seperti burung rajawali itu. Tuhan memberkati, horas ma di hita, martangiang ma hita. Jahowa di bagasan Jesus, mauliate di hataM na mangkulingi hami. Mansai las rohanami, atik pe marungkil hami. Disi gok sitaonon i. Alai ndang olo hami morot sian Ho songon bangsoMi. Ala tarbuang nasida gabe disomba nasida angka debata na asing. Holan tu Ho do hami marhaporusan. Bukankah Tuhan sudah melakukan banyak hal bagi kehidupan kami? Disarihon Ho, ditompa Ho, dipelihara Ho. Jala sude angka na ringkot di ngolunami disarihon Ho. Alani molo tung huadopi hami pe angka na maol nuaeng, ndang boi hami morot sian habalgaon ni huasoM. Tuhan adalah yang peduli. Molo angka bintang di langit boi digoari Ho, huantusi hami ma i ngolunami on pe, ndang adong luput sian Ho. Allah peduli. Boi do godang angka parsoalan huadopi hami yang tidak kami duga. Tapi Tuhan adalah Tuhan yang mengerti kami. Asi rohaM, raphon Ho ma hami saluhutna. Molo gale pe pamatangnami alani angka parsoalan i, alani angka hamaolon i, leti lesu, bahkan terpuruk, firman-Mu sudah mengingatkan dan menguatkan kami. Orang menanti-nantikan Tuhan, akan memiliki kekuatan baru seperti burung rajawali. I ma gogo na mardapotdapot di hami. Pasupasu ma saluhutna ruas ni huriam on, dapothon ma nasida Tuhan. Ndang boi hugoari hami nasida ganup. Alai diboto Ho do nasa na pinarungkilhonna. Lehon ma gogo. Topang ma dohot tanganmu na gok huaso i. Baen ma hagogoon songon pidong rajawali di nasida. Antong pasupasu ma nang huriam on, niuluhon ni amanami pandita Lumban Tobing. Piga minggu dope nasida manguluhon huria on, alai porsea do hami. Sahala dohot huaso gogo na sian Ho i mardapotdapot baenonmu di amanami pandita. Marlas ni roha ma sude ruas ni huriam on. Tong mangasahon Kristus Jesus, rap Ho ma hami. Amen.